أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي لا ينطق عن الهوى إلا وحي يوحى. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد. Al-Mukarramun, para alim, para ulama, para nyai sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, langkong-langkong dâ' sadhâjâ para tokoh masyarakat, Kyai Hafid sakaluarga sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, jhughânan dâ' Kyai Masyhudi sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Alhamdulillah, bhâdhân kaulâ dâpa' dâ' ka'dinto karna èpakon Allah, èngghi. Samoghâ sadhâjâna para undangan Maulidur Rasul sè ètempatè tuan rumah Ibu Bahria sakaluarga, sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, Ibu Bahria sareng na' potona sadhâjâna èparèngana kalancaran è dâlem ibadah ka Allah. Amin. Ibu Bahria sareng na' potona sadhâjâna, keluarga besar Ibu Bahria ka'dinto sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èpalancar rezekkèna sè halal sè barokah. Amin. Allahumma. Tor samoghâ na' poto dâri Ibu Bahria èdhâddhiyâghi na' poto sè Ahlus Sunnah wal Jamaah. Amin. Allahumma. Dhân kaulâ abdhina ta' manabi adu'a. Karna ka' tanang nèka pon malaèkat padâ senneng. Lebbi dâri 40 nèka malaèkat senneng sadhâjâ. Orèng hadir ka pangajiân, Allah Subhanahu wa Ta'ala aberri' 10 keistimewaan. Para arwah-arwah as-sabiqunal awwalun. Sowarghâ nèka rindu dâ' ka orèng sè ahli senyum. Senyum bâdâ kennengngan. Mon èro' jhâlân ajunan senyum, bân orèng èmaknaè senyum neng-enneng è pangajiân luar biasa ngormat baginda Rasulullah sallallahu alaihi. Kecuali è dâlem tellat panèka bân ajunan èpènta, "Fastaghfarullahu lidzunubihim wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun." Bilâ èpènta ka Allah Ta'ala, "Kowa polè abdhina, ya Allah, abdhina kalèp solat sobbhu sampè' ècocco'." Ma' tao sobbhu cocco' ajâm. Ajâ mala ngèdhing manossana ghi' ta' ètobhâti ongghu ka Allah. Engko' dhâggi' tengnga malem, ko' ta' pellor mondu'â, ta' pellor nalè'ana bhâko. Ko' ta' pellor nganowa, lorju'. Dina bilâ bâjâna tèdung-tèdung. Arè amarghâ sampè' kol 2 bâ' malemma jhijhi'ân lorju'. Sobbhu, nah, jhâ' li-bâli sakalè. Sakalè. Dhâddhi sowarghâ nèka rindu ka orèng sè ahli senyum è dâlem jamaah. Neng-enneng è keluarga senyum, bâdâ musibah dâteng, alhamdulillah, kèng Allah ngoji sèngko'. Allah mon ngoji sèngko', engko' kowat, maka dhâbuna Allah, "Wa idza sabara ijtabah." Nakala èberri' ujian, ibtala, abâ' sabbhâr, èuji polè bân Allah. "Wa idza sabara," mon sabbhâr tang hamba jiyâ, ijtabah, èpajhâuwâ bi' ko' rejhekkèna. Dhing la èpajhâuwâ rejhekkèna ta' dhing nemmo bhendher. Alako rèya ta'. Dhâghâng, Bang. Ajhâi' ta'. Alako juwâl apen ta'. Èlèp-salèpè malolo bân orèng. Allah ngoji kaulâ bân ajunan. Sabbhâr ngadhebbhi ka'dinto ijtabah, walaupun èpajhâuwâ dâri nè'mat Allah, pagghun narèma. Allah adhâbu polè, "Wa idza radiya," nakala ridho orèng jiyâ, "Dina, engko' mastè alako dâ' iyâ ta' hasèl, kor engko' ta' tellat ibâdâ ka Allah." Grup muslimat sè alabânan ka mattowana Rasulullah. Grup muslimat sè ta' endâ' nyarè ghuru Rasulullah. Sèngghâ potos pegghâ' ka ajunan. Orèng panèka ghun koro ngala' ibâdâ, ngala' karebbhâ dhibi'. Èngghi, ibâdâ ngala' karebbhâ dhibi', pas ngoca', "Dinah la kat-mangkat salawat, kat-mangkat pangajiân, engko' asalawadhâ dhibi'." Yâ, ta' padâ. Rombongan so bi'-dhibi'ân ta' padâ. Ibaratnaghi sapu lidi, èngghi, nyi. Ajunan ghân dâpa' ta' osa ngolè berkat aslina. Barokah sadhâjâna èsessa bân Allah. Pon èngghi, nèka rè-cèrèna manossa mon ngandellaghi. Bhender, lo. Manossa jhâ' sampè' ngandellaghi ibâdâ, tako' karè abiddhâ omor, omor. Ajunan aro'-toro' bhâi ka ghuru. Aro'-toro' bhâi ajunan dâ' para alim, para ulama. Èngghi, orèng mon atoro' dhâbu nèka salamet, nyi. Ta' osa ghân sè negghu' kètab, dhâbuna rèng seppo ètoro' salamet. Jhâ' sampè' ngandellaghi ibâdâ, kaulâ ajunan ngandellaghi Rasulullah bhâi. Èngghi, mon kaulâ coma ngandellaghi ibâdâ sareng ajunan ka Allah, karè kastana è ajunanna Allah. Karna apa-napa, ibâdâ kaulâ ajunan asaloy sabhârâng è dhâlem pangghâliyân panèka. È bâkto Allahu Akbar, nyo'on sapora, ya Allah, dâ' ajunan sè Maharajâ. Èngghi, nyo'on sapora. Nèka rè-cèrèna orèng sè iman. Rè-cèrèna orèng iman nèka bâdâ empa', nyi. Di antara sè partama, "Alladzina amanu idza dzukirallahu wajilat qulubuhum." Nah, kala ayat-ayat Allah èsebbhut bân sèttong rèng alim, atèna aghulu. Nèka rèng iman nyamana. Napa polè alako jhubâ'? Ghân mèreng ayat sè èsebbhut sareng nyai. Dhu, engko' rèya dâ' remma ya odi', ma' ghun karo odi' tak-kotakan bâdâna neng è alam dhunnya. Odi' oya-oyan nyarè kasennengngan dhunnya. Man ana, man ana, man ana laulakum. Ahwakum, man ana, man asareng. Laulakum, kaifa ma hubbukum. Siapalah diriku, siapalah diriku tanpamu, wahai guru, tanpamu, wahai guru, hancurlah diriku tanpa didikanmu, sesatlah hidupku tanpa ajaranmu. Allah, Allah, jhâ' papèsa'aghi sareng para ghuru-ghuru sadhâjâna, ya Allah, sè dâpa' ètonton sareng para ghuru abdhina, dâpa' dâ' baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sè bisa nyabis dâ' astana ajunan, ya Rasulullah. Kaifa ma hubbukum. Asareng. Engkaulah pelitaku, wahai guruku. Engkaulah imamku, agamaku. Engkaulah perantara menuju nabiku. Engkaulah pembela dari kebodohanku. Allah, Allah. Abdhi dhâlem sadhâjâna, ya Rasulullah. Jhâ' papèsa'aghi dâri rombonganna ajunan, ya Rasulullah. Nyo'ona pakompollaghi sareng para ghuru-ghuru abdhi dhâlem sadhâjâna, ya Allah. Sèngghâ bisa nyabis dâ' astana baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kau didik diriku. ajunan odi' è alam dhunnya sesuai kalabân reng-sarengnga. Mon è alam dhunnya abhârengan malèng, sè jelas neng è ara mahsyar nyarè grup malèng. Mon ajunan neng è dhunnya nyarè salawat, sè jelas ghu'-lagghu' neng è bhenderana Rasul. Ahmad ya habibi, habibi, habibi salam. Habibi salam alaika. Habibi. Ahmad ya habibi. Perangi. Habibi salam, habibi salam alaika. 23, Baba. Habibi. Asareng. Ahmad ya habibi, habibi. Habibi salam, habibi salam alaika. Habibi. Ahmad ya habibi, habibi, habibi salam, habibi salam alaika. Habibi. Ya aunal gharibi. Salam alaika. Amnun wa salamun. Salam alaika. Ya aunal gharibi. Salam alaika. Amnun wa salamun. Salam alaika. Amnun wa salamun. Salam alaika. Ahmad ya habibi, habibi. Habibi salam. Ahmad ya habibi ya Rasulullah. Ahmad ya sayyidi ya Rasulullah. Ahmad ya nurul qalbi ya Rasulullah. Ahmad ya syafi'al khalqi ya Habiballah. Ommat ajunan, kaum muslimat serta muslimin sè bâdâ è lowar, sè sa'at samangkèn sami-sami ato'na, sami-sami sami'na atas bâdâna salawat. Nyo'ona èparèngè kajembhârân, na' poto sadhâjâna kalabân ridhona ajunan, ya Allah. Dinukal Islam. Salam alaika. Ji'ta bil Qur'ani. Salam alaika. Dinukal Islamu. Salam alaika. Ji'ta bil Qur'ani. Salam alaika. Ji'ta bil Qur'ani. Salam alaika. Ahmad ya habibi, habibi, habibi salam, habibi salam alaika. Habibi, Ahmad ya habibi, habibi, habibi salam, habibi salam alaika. Habibi. Sè pernah abdhi dhâlem sadhâjâna zalim dâ' abâ' dhibi', zalim dâ' ajunan, ya Allah, zalim dâ' bhâlâ tatangghâ. Nyo'ona abdhina ngemmès dâ' ajunan, sapora'aghi, ya Allah. Allahumma inna nas'aluka an taftah lana bi kulli khair, wa an taj'ala lana bi kulli khair, wa an tu'amilana mu'amalataka li ahlil khair, wa an tahfazana fi adyanina wa anfusina wa auladina wa ahlina min kulli mihnatin wa bu'sin wa fitnatin wa dhairin, innaka waliyyu kulli khairin wa mutafaddilin bi kulli khairin wa mu'ti kulli khairin, ya arhamar rahimin. Ya Allah, Parèngè kasempadhân asalawat polè abdhi dhâlem, ya Allah. Parèngè kaodi'ân sè samporna abdhi dhâlem sadhâjâ, ya Allah. Sèngghâ kasampornaan èkèbâdâ sowarghâna ajunan, ya Allah. Nyo'ona sotokaghi kalabân lembângnga Malaèkat Jibril, nètè bâdâ è attassa Siratal Mustaqim. Jamaah sè sa'at samangkèn amonajah, ya Allah. Keluarga besar Mbak Bahria sakeluarga sè èkasokanè ajunan alowangngaghi dana kaangghuy amolod ngemodhi kalahiran bhâbhârânaèpon Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Paghi' pabâdâ'aghi neng bait pertama, ya Rasulullah. Sè ngonjhâng molod, sadhâjâna sè hadir, nyo'ona pabâdâ'aghi neng è barisan pertama kaangghuy nyèyom astana ajunan, ya Rasulullah. Talaga Kautsar ajunan abdhina kerrong, ya Rasulullah. Abdhina kerrong syafaat ajunan, ya Rasulullah. Nyo'ona rabuna è dhâlem mèmpè abdhi dhâlem sadhâjâ, ya Rasulullah. Nyo'on rabu è abdhi dhâlem, ya Rasulullah. Walaupun abdhi dhâlem rajâ dhusa, abdhina kerrong ngabâsa salèrana ajunan, ya Rasulullah. Ya Allah, ya Rabbal Alamin, ya Mujibas Sa'ilin, ya Man bisatwatihil jabarut. Angkessaghi santrè abdhi dhâlem sadhâjâna, ya Rasulullah. Jamaah abdhi dhâlem sadhâjâna, ya Rasulullah. Para wali santrè abdhi dhâlem, ya Rasulullah. Sè hadir sa'at samangkèn, sè nyaksè'è sa'at samangkèn. Tanèyan ka adâ' bân ka budi, ka èrèng kanan kiri. Nyo'ona parèngè kaberkatan, ya Rasulullah. Sallallahu alaihi wasallam. Samoghâ sè èbhâkta para kanca sedekah dâri tuan rumah èdhâddhiyâghi dawaun minal istighfar, èdhâddhiyâghi tamba kaangghuy bisa maos istighfar kalabân bâdâna adhâ'âr ka'dinto. Rabbana ma wa'adtana ala rusulika wa la tukhzina yaumal qiyamah, innaka la tukhliful mi'ad, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Alhamdulillahi rabbil alamin. Semoga kaulâ ajunan sebelum matè, sebelum erroh ètèbu' dâri jasad, ghi' bisa èrabuwi Rasulullah. Allah. Sè èkatangè sèyang malem namong terro pangghiyâ sareng ajunan, ya Rasulullah. Sabâb rabuna ajunan tadâ' bisa sè nangghingè, tadâ' bisa sè nyaropaè, nangèng Allah sè aparèng Nur Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa akhiru da'wahum anil hamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanirrahim. Kurang lebbina nyo'on sapora. Nyo'on du'ana kaulâ lakar cè' ta' sehatta. Èngghi nyo'on du'ana sadhâjâ para ajunan, semoga ghi' bisa tapangghi polè dâlem kabâdâ'ân senneng bân asolawat, èngghi. Manabi lagghu' malem andi' kasempadhân, ghâllu, saompama bâdâ sè noro' ka Jhung Dâjâ, èngghi. Jhung Dâjâ, maka bhâkta kètab, èngghi. Malè ta' osa ngobângè polè. Kèrana cokop aghi saka'dinto. Wa akhiran, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.